Selamat pagi, siang, sore, dan malam. Berita terkini datang dari brand Noir, di mana pada tanggal 21 Februari 2025, mereka mengeluarkan dua mechanical keyboard baru mereka. Yang pertama, Noir Timeless 1800, dan yang kedua Noir Timeless 82 V2 Classic Edition. Kali ini, mari kita simak bersama spesifikasi dan fitur yang ditawarkan keyboard Noir Timeless 1800. Bisa kita lihat di layar, keyboard ini menggunakan ukuran 96% dan sudah support multi layout, layout ANSI, dan layout ISO yang sudah support spacebar ukuran 7U. Terdapat LED screen dan knob yang bisa diatur melalui softwarenya. Sudah triple connection, jadi bisa menggunakan kabel, wireless dongle 2,4 GHz, dan Bluetooth yang bisa sampai 3 device. Keyboard ini bisa digunakan di Windows, Mac, iOS, dan Android. Mari kita masuk di bagian dalamnya. Untuk dalam keyboardnya, kita bisa lihat terdapat bottom case yang berbahan plastik, case foam, PCB yang sudah flex cut dan support custom menggunakan VA, plate foam, plate pad, plate yang sudah gasket, top case berbahan plastik, switch keyboard, keycaps yang sudah PBT double shot, dan yang terakhir ada knob. Di dalam paket penjualan, kalian akan mendapatkan keyboard, kabel USB Type-C, keycaps dan switch puller, dongle 2,4 GHz, switch cadangan, dan user manual. Keyboard ini hadir dengan dua warna, warna black dan warna beige. Dan juga terdapat 3 varian switch yang bisa kalian pilih. Ada switch linear yang menggunakan KTT KU orange, ada switch tactile yang menggunakan KTT KU brown, dan ada switch silent yang menggunakan KTT silent. Keyboard ini dibanderol di harga 1,2 juta dan bisa kalian dapatkan di official store Noir Gear. Jadi itulah berita terkini dan sampai ketemu lagi di berita terkini selanjutnya. Semoga sehat selalu.